Helo a chroeso I Pryd ar Dafod, y podlediad newydd sy'n trafod bwyd, iaith a lot o beth eraill. Fi yw Dewi a ti yw Ianto. Ie, ti'n gywir fyna. Pryd ar Dafod yw'n cyfle ni I ddod I nabod pobl ni'n nabod yn well, pobl ni ddim yn nabod yn well, a trafod yn hoff bethau ni. As chi'n nabod fi, fi'n caru bwyd. Os chi'n nabod fi, fi'n caru'r iaith Gymraeg. Ac ym mhob penod, fyddwn ni'n gofyn ein gwesteion ni ddewis 3 phryd bwyd, ei hoff prydau bwyd. Cynta, pryd plentyndod. Pryd sy'n atgoffa'n gwestai o'i plentyndod neu fath o hoff bryd o'i plentyndod. Yr ail bryd bwyd bydd pryd I ddathlu. Ble chi'n hoffi mynd mas I ddathlu a cael bwyd. A wedyn y trydydd un, pryd unrhyw bryd. Fath o 30-minute meal fath o beth, rhywbeth ti'n gallu neud gatre, eitha hawdd, rhywbeth sydd ddim yn cymryd lot o amser. Ein gwestai yn y bennod gyntaf yw Jac Llwyd Northfield. Jac Llwyd Northfield, mae fe yn gyflwynydd radio, mae fe ar hanch yn eitha aml, chi siwr fod I gweld e. Oedden ni hefyd yn actio ar yr un drama gyda'n gilydd, ti'n gwybod na? O'n I ddim yn gwybod hwnna, tam bod fi'n recordio'r podlediad yma. Oedd yn neis clywed gan Jac, mae fe yn hoffi fwyd, mae fe'n hoffi goginio, mae'n gwybod lot, oedd yn... Oedd e wedi rhoi bach o syndod I fi, faint oedd e'n gwybod am fwyd. Ie, fe'n neud ti dim o bach yn fach na gyda, bod ti ddim yn gwybod beth ti'n siarad yno. Wel, fi wedi dysgu lot am wyddoniaeth, fel fyddwch chi'n ffeidio mas. So ie, oedd yn lyflu siarad gyda Jac, ond gewch chi glywed sut mae'n mynd a beth yw I brydau bwydau. Mae rhai nhw bach yn rogue, fyswn ni'n dweud. Hebos. Joiwch. Mwynhewch. Helo, croeso. Diolch yn fawr iawn am ymuno. Shwmai, Jac. Wow, what a, let's get straight into that. Oh, God. Dwi'n bach mwy'r Magnus na. Diolch am gael fi, Ianto. Diolch am gael fi. Dim problem. Ar y podcast hyfryd yma. Oedden ni'n siarad cyn I ni ddechrau recordio am y pryd diwethaf I ni feta. Dewi, be nes di feta? Wel, bwyta neu goginio. Goginio. Achos fi'n sal heddi, so pryd diwethaf ges I oedd wrap gyda pre-grated mozzarella cheese. Mae'n coating bach o dust. Sorry, nes ti chwerthu yma pre-grated mozzarella, what's the issue? Me. I'm against pre-grated cheese. Yeah, na gyd oedd efo yn y fridge. A just raw spinach yn fe hefyd. I mean, fine. No, as in fine. Starstruck. Whoa. No, as in fine. Ond fel, fi'n meddwl fel, ti'n meddwl fel caws, fel mature cheddar, great, yeah, great your own. Ond, pre-grated mozzarella, blasu dim byd, so might as well... Ti'n mysio agor y bag a ti'n cael mozzarella juice. Ie, ond y peth ydy, mae'r mozzarella ti'n cael pre-grated, it's called low moisture mozzarella. Ie, mae'n sych. So mae'n coating o dust. Ond hwnna dwi'n cysau pa bynnag chemical ma'n rhoi anno fo. Just corn starch yma. Ydy hynna, ie? Potato starch, yeah, fel stuff sy'n neud oobleck. Oobleck, that's a good one. Ti'n gwybod beth yw oobleck? Na. Dewi, edrych o cyd. Allai'n gweud bod fi. Beth yw oobleck? Mae'n non-Newtonian fluid. Yowza! Full of knowledge. Come on! Didn't realise it. So pan ti'n gallu gael dŵr a cornstarch da, ti'n cymysgu fo fe gilydd, be mae'n neud ydy peth mae'r non-Newtonian fluid, ond be maen nhw'n gael fod I oobleck. Os ti'n hitio fo... Yn y steddfod, maen nhw'n rhoi e mewn fel bass speaker. Ti'n gweld hwnna? A mae'n mynd yn fel... Pan mae'r bass yn mynd, a wedyn mae'n solidify. Ie, yndi. So pan ti'n hitio fo... Just yn steddfod. Nowhere else in the world. Nice. Just steddfod. Right, well, na ni... on that note, diolch Newton. Inventor of oobleck. And grated cheese. Yeah. On that note, na ni ddechrau heddi drwy ddweud croeso. Croeso I Pryd ar Dafod. Ni'n mynd I drafod lot o bethau heddi. Dy hoff brydau bwyd, bach o dy blentyndod, lle ti'n dod, bach o bopeth. Dewi, unrhyw beth arall, sa'n gwybod? Na, na gyd sy'n ar y menu heddi. O, neis. Straight in, ne? Nid fwydlen. Nid fwydlen, yn ddyhurio. Rheoliaeth. You've done this before.
So, na i ddechrau. O'r ddechrau, ni wedi gofyn i ti ddewis 3 pryd bwyd neu 3 pryd yr ail un ddim yn pryd bwyd. So, ni'n mynd i ofyn i ti i ddewis pryd plentyndod, dy hoff pryd bwyd o dy blentyndod neu'n tyfu lan. Pryd i ddathlu rhywle ti'n hoffi mynd i ddathlu. Rhaid i fod o adre, achos... Tod, os ni'n neud yr o'n fan hyn, bydd popeth yng Nghaerdydd, cos mae popeth yn clas. O ie, so ni'n mynd dewis nillaf yma. So ni'n mynd dewis nillaf yma i ddathlu. Obviously, ti'n gofod, os dwi yng Nghaerdydd, dim dathlu. Maybe there's a date or something, na i neud o, ond os dwi'n cael pen blwydd, dwi eisiau bod adre. Ti eisiau bod adre. Dechrau'n gwely dy hun. Ie. A wedyn, yr un ola ni wedi gofyn i ti feddwl am yw pryd unrhyw bryd dy Ianto's 30-minute meal. Love that. So, pryd fe rhaid wneud mewn 30 munud, basically. Yeah. Wel, yeah. Gathen ni... Rhywbeth ti'n gwypo lan pan ti adre, a ti'n meddwl, sa'i moyn cwco. Yeah. Yeah. Ond bach fwy sophistigedig na grated mozzarella mewn wrap. I have standards. Sunshine. Okay. Bydde mam yn galw e'n rhywbeth mas o ddim byd. Os yn ni'n gwneud llyfr fel recipe book mas o rhywbeth mas o ddim byd, bydde fe'n gret, ond ti angen gwybod bod yna rhywbeth er mwyn gallu gwneud rhywbeth mas Philosophical iawn. Ddim byd. Philosophical iawn efo nhw'n. Y peth ydy efo wneud pryd, ti'n gwybod 30 munud neu rhywbeth fel yna, ydy, os ti efo'r cynwysion i gyd yn barod, dwi'n boi prynu spices mewn bulk. So dwi'n gallu gwneud curry mewn 30 minutes. Os o'n i angen. Yeah. Ond at the same time, ti'n gwybod, allan di pob ddim efo black cardamom. Ti'n gwybod, so, are we thinking on a budget 30-minute meal, ta? Wel, fi'n credu os ti'n esbonio bod black cardamom yn staple cupboard item. You must need black cardamom. Gei di ddewis hwnna. So os ti'n gallu profi bod gen ti black prynu cardamom. spices ti o flan llaw? Popeth, mae'n in bulk. A pan ti'n gweud in bulk o ble? Di mewn bulk, just fatha mewn 500 gram bags. Okay. Mewn a lle reit o thymol ti, neu hen ti fi, masala bazaar. So beth, ti'n mynd a prynu spices? Prynu spices, you know, cos dwi'n defnyddio nhw mor aml. Okay. Mae'n handi, so I can whip up a meal. Ond fydden ni'n prynu spices, ni'n prynu fynd, ti'n meddwl, ni actually angen cumin. Cyrraedd nôl, mae yna 3 pot cumin yn barod. Yeah, dwi wedi bod yn guilty am yna hefyd. Aye. Very good decorations, dwi wedi sylwi. Sa'ch ti gallu just rhoi un rosyn yn yma. Mae'n edrych yn neis. Dried cumin powder? Na, pan unwaith ti wedi gorffan o, de? Unwaith ti wedi gorffan Fine, rhoi blodyn yn fe, tynnu'r sticker off, facia. Cumin flour, yeah. Great. Wel, na ni ddechrau then. Pryd plentyndod, beth yw dy hoff bryd di o dy blentyndod? Os dim rhaid ti weithio ni yn syth, allu ti just fynd, meddwl, hei, dyma'r reswm pan nes i ddewis lan i ti. Wel, pan o'n i'n plentyn, wel, dwi wedi cael yn ddysgu gan nhad sydd wedi coginio, cos o'n i'n watcho dad sy'n coginio yn y tŷ bob dydd. Fe yw cook y ti adre. What you cook y ti. Mae mam yn llosgi dŵr, genuinely. She's not, love you mum, but fucking serious. Fatha defrosted prawns mewn dŵr poeth. Like, you don't do that. So dat sydd wedi bod yn cwcio erioed. A o'n i'n y gegin yn cwcio bob dim, ti'n fi oedd yn cael yr job o pesl y motor efo pupur du a bethau. Ond pam o'n i, ti'n gwybod, dweud o'n eisiau just snack gyda fo, oedd o'n neud sweet corn fritters i fi. Sweet corn fritters, and it's one of the easiest meals you could do, but bob tro dwi'n neud o'n hun, mae'n just mynd o fi syth yn ôl at plentyndod fi, pan mae dad fi'n neud o. Os da chi eisiau recipe. Yeah, go on. Yeah. So ti eisiau 3 tablespoon o corn flour, 1 wy. Corn flour as in oobleck. Oobleck. You're making an oobleck. You're making an oobleck. Oobleck fritters. Oobleck fritters. You have to bite really soft. Can I know if it's sushi or that? 3 tablespoon o corn flour, 1 wy, tin cyfa o sweet corn, fatha, dwi'n eisiau dweud brand, ond y boi gwyrdd. Yeah. Nutmeg. Bach o nutmeg yn yma, halan pupur, ag
spring onions, gwyrdd o spring onions. Fry them. Toasted on both sides. Sos coch. Childhood meal fi. Yw hwnna'n soft yn y canol wedyn, bro. Ynddi, mae'n crispy tu allan. A ti'n gael mae'r sweet corn yn y fe, maen nhw'n popio. Mae o'n possibly the most dangerous dish i wneud. Dwi'n wneud, iawn, cos maen nhw'n popio. So dwi'n mynd yn topless yn wneud nhw bob tro. I'd argue, os mae rhywbeth yn beryglus i wneud, be mae health and safety dysgu ni yw... Gwisgo mwy o ddillad. Paid wedyn mynd yn wneud yn topless. Dwi'n efo dillad, dwi'n prynu dillad. Sbia, mae'na stremp ar hwn. Dwi'n gwisgo top gwyn a mae'na stremp ar efo, gen i'n byd arall. Mae'na be, sorry? Stremp. Stremp. Here we go. So, Here we go. Fi a Ianto yn foes o'r ddinas o Gaerdydd. Stremp. Please esbonio mwy. Stremp ydi... Dwi'n gwybod beth chi'n gael... Pan da chi'n bita, dwi'n meddwl... Stremp. Stremp. Stremp? Stremp. Ie. Ti'n gwybod beth di, e? Cymeriad ar ral ar rodins oedd stremp. Stremp pan. Stremp pan, dwi'n na. Na. Stremp pan yn dirty boy neu? Oedd oedd yn dirty boy. Okay. Stremp pan. Ie, hynna pa bod nhw'n gael o'n Stremp pan. Stremp pan, ie. Be da chi'n gael efo? Stein. Stein. Neu. Stein. Stein. Stremp. Neu... fi di... Gollwng rhywbeth? Spilo... Ie, ond ti'n mynd deud yna, os ti eisiau cymryd y pes o met chdi efo stremp ar crys o wan, ti'n mynd, le ti di gwllwng rhywbeth? Ti'n mynd, le stremp gyda hwn? No idea. O'r ti fas, mae hwn fel classic boys o ddinas, ddim yn deall beth mae gweddill Cymru'n dweud, ond honest roed i ddweud stremp o blaen. Da chi'n efo dim byd i ddeud? Na, fi actually fi... Winwns. Yeah. Yeah. I've said it before, I'll say it again. Go on. Stupid. Winwns, it's a stupid word. Wynons Gwanwyn. Winwns Gwanwyn. Ti'n cael Wynons Gwanwyn? Nes ti sôn am Wynons Gwanwyn yn the fritters? Hynna ti gael yna, ie? Na, dwi'n meddwl na hynna ti So gael. beth oes Wynons Gwanwyn yn cael yna fe? Beth yw enw? Beth yw spring onion yn Gymraeg? Sprungion, maen nhw'n gael yna. Spring onion. Stremp. Mae hwnna'n new word i chi, newydd. Mae hwnna'n mynd syth lawr yn y geiriadur. Wyt ti drio rhyw air arall, ni ddim yn gwybod? Sy'n neud efo bwyd, Wel na, sy'n just unrhyw air. Fodan. Merch. Merch, da chi'n gwybod, iawn. Ond cariad yw hwnna, mwy specifically. Ie, Dim ie, jyst ie. unrhyw fe. Ie, cariad i fodan. Rwy'n ti'n canlyn. Fy modan. Fy fodan. Fy fodan, ie. Ie. Sy'n ma dy fodan, mae Ie. modan i'n iawn. Gair gogleddol, sa chi'n mynd all. Da chi'n gwybod beth i rhai, yndych? Ie. Ie, iawn. Okay, mae'n i stop recordio hwnna. I can tell you some recipes. Na, honestly, stremp, roi di glwyd y gair, Ond mi fyddai'n defnyddio fe. bob tro. Fi wastad yn meddwl, os fi'n gael rhywun gyda, let's say, na'n i'n ddefnyddio stremp, ar ei t-shirt nhw, nes mynd dirty pig. Ie. Neu, mochyn. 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 Mochan. Mochan yn... Dwi'n dweud mochan. Okay. As in ti'n fochedd. Ni'n mochedd. Like a pig. Dwi'n tremol am gair arall i chi. Dwi'n really tremol am gair arall. Fi'n mynd i check a bit of spring onion. Dwi'n gofio. Shibuns fydde mam yn gael nhw. Fucking... Mae strempan yn fucking too much. Yeah, sorry. Shinuns. Be dys ti dweud? Shibuns. Shibuns. Spring onion. Oes na? God, yn dweud wynon sy'n gwanwyn hefyd. Ie. Yeah. Shibuns. Anyway, so ti'n defnyddio'r wynon sy'n gwanwyn. Do. Dim ond y gwyrdd, ddo. Dim ond y gwerth, a wedyn ti'n defnyddio'r... Pam just y gwyrdd? Come on, Dewi, ti'n gwybod yn. Mae'r gwyn yn rhy wynon slid. Sy'n blas. Mae'r blas mwy meddwl. So wedyn mae'n neis i roi ar y top yn amrwd. Okay. Ynddi, a mae'r gwyrdd a'r shibwn yn mwy fibrous, so ti angen coginio fo bach mwy, actually.
torri fel lawr. So, y fritter yma, os da chos cornflour yna, gwyn actually mynd I fynd yn fath o gloopy neu... Wel, mae'r tu fewn, pan ti'n creu tu fewn, mae o yn chewy. Mae'n brynawn yn chewy. Sut ydych chi'n disgrifio da? Fatha bawb yn brynawn di llosgi. Okay. Yeah, bawb yn tenna di llosgi. But I like it. A wedyn ti'n gael yr sweet corn yn yma. Ti'n gael, cos mae hynna'n llosgi bach. Ddim llosgi, maen nhw'n gael lliw yn nhw. So maen nhw'n brynawn mynd y crunchy. Ti'n gael an epiphany of textures. Ti'n gael cornucopia o textures efo'r pryd yma. Well, sweet cornucopia. Fucking laugh track. Sorry. Laugh track, Thank you very much. Pa'n oedd y laugh track? Clap track? Pennod. O na. O na, hwnna ddyn gofyn. Oh, no, oh, yeah. Hwnna. Okay. A ti'n dipo hwn mewn Sos coch. sos coch. Sos coch, keeping it simple. Ie. Mae hwnna'n rhywbeth plentyndod, yn dweud. Just rhoi Yndi. popeth Sos coch. mewn sos coch. Ie. O'n i'n gael scrambled eggs o sos coch hefyd. Yeah, fine. Erbyn hyn, fyddwn ni byth yn dewis sos coch. Ie. Na, ond fel... Ond pan ti'n blentyn... Ti'n oed Mae blentyn? o'n everything rhywbeth is babioedd good in iawn i that. gael efo scrambled eggs. Mae'r lliw yn kind of hilarious, really, fel plentyn. Ac ti'n fel, ie, mae'n ffain. Mae'n rhywbeth llachar sy'n mynd i popeth yn well. Yndi. Llawn siwgr a halen. Ie, ond... Fi nab y bachgen, chi'n abrefyd, sy'n rhoi sos coch a dal I fod am y 23 oed yn y carbonara. A fi'n credu... Yn y what? Yn y carbonara. Mae hynna'n A fi'n credu bod hwnna iaith. hollol. A mae'na reswm I ddim wedi gweud ie, anyway. Achos, ie. Mae hynna'n... A'i bap dyn rhoi hifen yn y carbonara hefyd, efo? Pwy? Y person yma. Hifen? Ti'n rhoi hifen yn y carbonara? Na. Good. Pan bydden ni? As a Dodged close, the as a bullet. close one. Yeah. Parmesan. Nes ti weld fists fi mynd yn galad Just- yma o'n i o. barod I... Pasta. Pancetta. Wy. Parmesan. Oh, here we go. Yeah, Oh, here we go. sorry. It's actually So guanciale. pedantic. You Yeah, need... well, Ie, na. Fysa neb yn gallu prynu guanciale I bet to differ, nes i neud carbonara, Okay. nes i Wally's delicatessen. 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 Yn Caerdydd, nes i prynu guanciale a neud carbonara mediocre Much gorau. for muchness, pancetta. Mae'n well gan neud pancetta. Fi'n torri bacon lan os oes da fi ddim Yeah, byd i ti. I'm all for it. Just bacon sy'n gynnau yn y fridge. British carbonara. Yes, please. Aeth chdi, hwnna'n... Dwi'n falch ti wedi sôn am hwnna iawn, cos mae hwnna'n pwynt o'n eisiau gofyn I chi ar y podcast yma da. Lle mae'r limit I chi da, o lle mae rhywun yn deud, right, I'm making a carbonara, a wedyn maen nhw'n defnyddio hufen yn yma. A wedyn, sa chi wedyn mynd, that's not a carbonara, that's not a traditional carbonara. Lle mae limit chi ar prydau bwyd, lle mae, ti'n gweld o ar social media yn aml, lle mae rhywun yn neud, ti'n gweld, rhywbeth fel, awn I ddeud beef bourguignon, iawn, y stew yna. Mae rhywun wedyn yn defnyddio llysieuyn sydd ddim yn y fel arfer, Fine. a mae'r comments I gyd yn mynd yn mental yn mynd, that's not a true... Yeah. Lle da chi ar hynna? Fi'n credu bod fi'n eitha llac ar rheolau bwyd yn gyffredinol. Yeah. Credu, byddwn ni'n derbyn carbonara, os fe'n edrych fel carbonara, a mae'n blasu fel carbonara, Yeah. that's what it is I fi. I Sain- fod yn dig, fi wedi cael rhai'r carbonara gweitha. Carbonaras gweitha? Carbonarai. Hwna di'r plural. Carbonari gweitha sydd ddim efo cream yn nhw. A mae rhywun jyst I gorgoginio o'i. A fi bach fel, ti'n meddwl, it's just bach cream yn ffain. Yeah. Bolognese yn un arall, inflammatory iawn. Yndi, Ti'n fod rhoi mushrooms yna fe? Dwi'n rhoi... Na I roi unrhyw clysiau sy'n y fridge mewn bolognese. Ti'n fod I roi... Well, technically ti'n fod I roi tomatoes mewn bolognese, greiddiol. Na. Beth It's a milk sauce. Right. Well, Ond beth yw fel... anyway, dyma na. Oh, here we go. Na, Here mae'n we iawn. It's a food podcast. It's fine. Na, wel, fi wedi dechrau neud gyda llaeth, ond Dwi- ti yn gofyn rhoi tomato puree fi'n credu. Yeah. So, dy ddim yn... Ond dim tomatoes. Dim tin tomatoes. Yeah. A ti'n neud sofrito gyntaf neonod. Diolch. Carotchen. A celery. Yeah. Fine, cogynnu hwnna lawr. Wedyn beef a pork. 50-50. Dwi'n modd yn neud beef. Ie, fi trio gyda pork, mae'n rhaid neis. Dwi'n ffrio'r beef gynta. Oh, fine. Cos beth dwi'n ffindio di, os ti ddim yn... Os ti yn rhoi...
Winons a bod dim... Winons, fucking hell, dwi'n meddwl dweud hwnna. Nionod a bod dim i bawn hefo'r cig. Ti'n gael lliw, ti'n gael yr Maillard reaction. So dwi'n licio ffrio fo gynta, tynnu fo allan, a wedyn roi o fewn. A ffrio'r llysiau yn braster y cig. You know, highbrow. Sophisticated, yeah. Well, I love food. Fi roed i siarad gyda rhywun arall sydd wedi dweud Maillard reaction. A fi wastad yn meddwl ma, hwnna fel My Roman Empire. Yndi. Fi methu mas ar rhywbeth yn hyn. Maillard reaction, ti'n rhywun am? Ti'n gwybod beth yna? Na, dwi. Na, so. Ti eisiau, beth am geso, beth yw e? Ti'n mwyn o'n weg? Is it a duck? That was a bad joke. Na, unrhyw syniad? Na, yw edrych beth i wneud efo... So beth, sorry, sy'n cael y... Stop. Y cig sy'n cael yr... Wel, mae unrhyw... Hint i chdi, mae unrhyw beth sydd efo protein a siwgr yn yma'n gallu gael o. Unrhyw beth lle mae protein yn ymateb i siwgr. I mean, ti'n newid dweud beth mae Jac Llwyd Northfield kind of mewn ffordd arall. Yeah, na, go on, enlighten me. Na, ti'r... Mae o'r, ti'n gwybod pan ti'n gweld brown, char, neu dim char, ond... Wedi cwco? Carameleiddio. Y carameleiddio. Ar steak, ti'n gwybod pan ti'n gweld steak? Hwna di'r Maillard reaction, that's all it is. Amrwd rhagor. Wedi cwcio? Mae mwy i neud gyda... Ond sa'ch ti gallu cwcio cig mewn dŵr, dweud ti'n mynd gael y lliw yna. Right, ie. Mae o'r gres o'r protein ac y siwgr yn... A mae'n creu blas umami. Yndi. Ie. Ond nôl i'r topic o'r... Ti'n gwybod, pryda mae pobl yn goginio yn y tŷ, a wedyn, dyd o wan os maen nhw'n attemptio roi nhw online, a dyn mae pobl yn mynd sydd at gyddfa nhw'n mynd, that's not a traditional bolognese, fatha, ti'n gwybod? Fatha, di yn fi ddim yn traditional bolognese, ond mae'n fucking blasus, ti'n gwybod? Wel, fi'n meddwl hwnna'n Jamie Oliver, really. Kind of soft spot am Jamie Oliver, ond wedyn ddim. Yeah, ti'n beth, I'll tell you what, mae dad fi'n lyfio fel e. Mae dad fi a fi yn wahanol, ti'n gwybod, dwi'n wahanol iawn i ffordd mae dad fi'n cwcio bod fod dwi wedi cael ei ddysgu gan. Mae o'n, ti'n gwybod, sut ti'n disgrifio fo da? Yndi, he's a very Jamie Oliver-y, ti'n gwybod, sef o'n rhoi soy sauce mewn pryd o fwyd, just because mae o'n Asian dish. Okay. Ti'n fel? Ti'n rhoi llawer o soy sauce mewn prydau bwyd o Thailand. But he'll do it, and Jamie Oliver does it as well, ti'n fel? Dwi'n gwybod, mae hwnna'n incredibly niche. Yeah, wel, fi'n just newid edrych Jamie Oliver, sweet corn fritters. Oh, fuck. Oh, no. Oh, dear lord. Oh, hynna, beth di'r ingredient? Well, falle ddim, mae'n salt, egg, cheese. So, ti'n iawn? We don't fuck around with cheese. Na. Mae'n siŵr hwnna'n grated, pre-grated. Siŵr o fod, ie. O, fi'n deall fel problem pobl gyda Jamie Oliver. Fi'n kind of fel... Mae hefyd yn trio gwerthu llefydd bob dolyg, so mae'n kind of... Ynddi. Oh, yeah, well, I'm actually now conscious of saving the planet, so I'm gonna get a vegetable-only book. A wedyn, llyfr nesa, meat. Well, great, okay. You've seen veg, now here's the meat. Maillard's reaction. Nice. So, nôl at y fritters, oedd e dad ti'n neud i'r teulu? Just i fi. Just i ti? Just ti sydd ti'n neud y blentyn? O'n i, tan o'n i'n 13. A wy'n gys ti blentyn? O'n i'n gys i blentyn, do. Aye, that was a hard one. Na, o'n i fod i gael puppy. O'n i fod i gael puppy, ond oedd mam a dad i staf i lawr a dweud, na, ti'n gael brwn eich wair bach. Oedd hwnna'n hapus neu? Nes i redeg lawr y stryd yn noeth. Ie, na, oedd hwnna'n briliant. So dwi wedi bod yn... Ond y thing ydi, ti'n gwybod, dwi wedi bod yn uni... Wel, o'n i wedi dwi wedi bod yn uni. Oh, dear lord, we laugh. Ti'n gwybod, dwi wedi bod yn Caerdydd o'n am faint 5 years. So mae mam a dad basically wedi bod efo 2 only child. So ni jyst yn ôl at y fritters yma, dim ond ti oedd yn cael y fritters yma. Ie. Neb arall yn teulu? So be, mae mam fi yn bach o faceta, ynddi, fatha,
she doesn't, dim wedi comprendio al dente. Mae'n gorau bod brynu fatha fucking soup y spaghetti, ti'n gwybod? It's got to be totally overcooked. Ond ti'n gwybod, neith I fita new flavours a bethau, just mae'n very specific efo textures, ti'n gwybod? Ond, so dwi'n meddwl sy'n enjoyo sweet corn fritters, dwi'n meddwl mae erioed wedi. So yna'n rhy odd. A crispy outside, soft inside, too much. Too much. And the Ubleg Centre, yeah. And the Ubleg Centre. Syniad rhyw museum. The Ubleg Centre. A o ble ma adre. Am ni wedi gadre fyna. Ti'n mynd gen ti issue gyda Wynwn sy'n, so... Cynarfon. Okay. Cynarfon. Actual Cynarfon. Actual Cynarfon. As in, actual coffee dre. Ah, here we go. Na. Mae'n an issue. We're gonna get Mae'n specific. issue, na di. Mae'n an issue. Mae'n mond an issue I pobl sy'n eisiau ei issue allan o'n efo. Okay. Dwi'n an issue. Be da chi'n mynd i ddweud, walia'r castell? Ti'n mynd i weid rhywbeth fel bod ti o bon newydd. Yeah. Na dwi. Tregarth. O, na, o'n i fel ddech chi'n dweud, o na, cofi plastig, ti'n gael yna? Oh, okay, right. Na, yn Cynarfon. Yn Gynarfon, just dim o fewn. Miriau. Os neb lot yn byw fyna, na? Oes. Oes, ma' ie. Ma' nhw'n... Loaded, ai. Yndi. Na, wel, y peth yn dre ydi, ti mond yn cofi dre os ti wedi cael denu o fewn walia'r castell. O, mae hwnna'n reol o fe. Mae hwnna'n centuries old. It's not a real coffee dre if it doesn't have the... Yeah. Na, dwi wedi cael yn dwy'n i fyny yn ganol Cynarfon erioed. Okay. Stolen up. Stolen up. Da. Dwi wedi meddwl hwnna. Addo, wan ti'n deud o? Di beth yn dweud na to? Neu, fydde ti'n dweud e, a wedyn ti'n just yn dychmygu rhywun mewn fel striped black and white t-shirt a bag ar cefn nhw. Fel... Be ti hwnna, man? Fel burglar. So, ma dad o Gynarfon, neu... Ma mam o yn hogan dre, so yn cofi dre bydyr hefyd, a ma dad yn hogan dyffryn anlle. If you know where that is. Kind of. Ddim bell o Gynarfon. Ddim Rhyw... bell. Hanner awr? 40? Na, Awr? 10 munud. 10. Oh, okay. Ie, ai. Ac oedd gath o'i ddwy'n yn fyny am gyfnod yn Pennod. Mae nain a taib i'n byw yn Pennod, wan. A hi dwi'n dysgu rhan fwy o cwcio fi wan. A hi'n dysgu fi lot. Oedd y nain. Ie, Nice. mae'n briliant o cwc. Unrhyw ryseitiau gyda hi? Wel, pan oedden nhw back in day, yn y 70au ac yr 80au, oedden nhw'n mynd i Groeg yn aml. So mae hi wedi cymryd lot o inspiration o Pryd bwyd o Groeg, a wedi dod yn ôl, basically. A so, Greek tatties, mae'n gael nhw? That's what... I said tatties, not tits. O na, ni ddim yn meddwl hwnna. Just a gair tatties. Tatties yn ddigon ffynnu yn ei hun. Oedden nhw'n mynd i Groeg ac oedden nhw'n mynd i Turkey yn aml. Very similar cuisine, dibynnu lle ti'n mynd, dydi. Ond, so, ond oedd, Kebabs er o bethau fel na. Ond i kebabs iachus ti'n cael mas fyna fe. Ie. Mae fel kebab, o man. Yndod. O'r ydyn nhw, mae'r kebabs da ni'n gael fan'na mwy bryn oedd mince, dydi. Ie. Ond o fan'na maen nhw actually yn torri darna tenna o beef a veal a wedyn rhoi'n stack nhw'r ben i gilydd. Nice. Ie. Gofyn cwestiwn. Yng Nghanarfon, kebabs? Epicenter Gogledd Cymru am kebab. Ie, ond fydde ti'n cael kebabs just am Pryd? Fes on. Normal? Fes on. Yn sobor, dim paints, just kebab. 110% yn Cynarfon. Nice. Fi'n falch yna. Ie, yn rhywbeth o'n i soli pach, o'n i'n byw na'n fi sy'n ffilmio, yn yr rhaglen y fain yn iawn. Yr FM. Ie. Ti'n sôn am FM? Yeah, let's get back into that. Oedd hwnna'n briliant, iawn. Nathon nhw ddod draw i ysgol ni, yr casting crew yma. Oedden nhw'n neud rhyw sioe newydd o'r enw FM ar Ysbydreg. Ac oedd o'n dilyn quirky, goofy, you know, fucking, beth ti'n gael efo, friend group mewn ysgol oedd yn neud radio i'r ysgol. Mae rhyw gof da fi o'n
Well, it's like, yeah. Ti ddim yn fucking cofio fo. Na, fi'n meddwl falle bod ti, achos oedd wedi cael loads of reruns a oedden ni'n cael lot o cash. Really? Yeah. Where's my cash? O'n Ian. Oh, wow. O'n i'n dall yna. So, oedd y casting pobl gyda'r ysgol. Do, nes i trio am cymeriad yn nhw dyfrig, ac oedd o fod yn nerd. Oedd o'n spectols, cilch, geek bach. Curtans, hairstyle, checkered shirts di tycio fewn, efo suspenders. A nes i gael o, ac o'n i'n gweithio fo, fe am rhyw fe, oedd o'n 3 days? Oedd e'n rhyw, ie. Oedd e'n gwneud un bennod yr wythnos, so, na un wythnos pan oedd ein mini-me's ni mewn gyda ni. Ie. A un fi'n gofod bwyta, cos obviously, the fat one. Gofod bwyta bowl o bwyd ci. So, dwi'n cofio, dwi dal yn gwybod pwy di'r boi oedd yn actor, mini-me chdi. Gath o'i gastio, sy'n nath o ato fo ta? Nath o'n dweud... Tal fe, you're a chunky monkey. Cos dwi ddim ond o'n yna. Pa'n oedd un ti? Dim Carol Burke, dim... Dwi'n gwybod enw'r boi arall. Dion? Na, merch Siôn Emyr. Merch oedd hi. Elin... Oedd hi'n dal. Hannah Jarman. Hannah Jarman, yeah, that's the one. Yeah. So nath nhw'n gael yr oedolion i gyd o Gaerdydd a'r plant i gyd o ysgol lleol yn Cynarfon. When you put it like that. Oedd e'n... Oedd Dion sef Wayne Rooney. Yn Wagatha Christie drama. Ac ar bariau hefyd, i fo'n deg o fewn. Ddim ar bariau, ynddi. Dion o Port, Caryl o Port. Okay. Sean o Llanrug, that's the one. Yeah? Llanrug. Sean o Llanrug. A wedyn, fi a Hannah o Gaerdydd a Elin o... Llanhari a fi, so... Dwi just cofio'r sioe dod allan. Obviously, dwi'n mwynhau ffilmio. Efo, ti'n gwybod, fucking, mae'n toedd o'n i. 11, a dwi just cofio'r sioe dod allan, a just lot gormod o sound effects yn efo. Boing! Un o'r ein yna. A beth oedd hwnna fel stunch wedyn? Beth oedd wedi bod. Oedd wedi bod ar stunch. Oedd, mae'n siŵr. Ti'n gwybod, mae behind the scenes, neu mae'na blooper i... Na, fi'n iawn, fi wedi gweld e. A bob lle fi'n mynd i weithio, mae rhywun yn ffeindio hwnna. So, ie. Nes i watcha da rhyw... fucking mis yn ôl. A mae boi na, Ffarmwr Folk. Ffarmwr Folk, ie. Amazing. Ie, oedd. Eilir. Star-studded cast, actually. Ie, na, oedd e'n amazing. Achos fydden ni'n trio, neu fydden ni'n ymarfer yr olygfa cyn neud e. A mae'n bys fe'n newid i lein. Yeah. See what? He knows exactly what he's doing. Yeah, na. I can imagine. A fi'n cofio pan oedd ni ar un take, pan oedd, wel na, ddim ar un take, un olygfa, a oedd ni ar take 17, a ni'n meddwl, ti ddim yn hwyl o gwbl. Ti jyst fanna fel, pawb yn edrych na fi. Fi'n gwybod ni'n gofod gorffen yr episod yma erbyn fori. Os ni'n mynd gorffen e, beth sy'n mynd i ddigwydd? Ie, na, nathon ni gael, nathon ni ffilmio pilot i sioe, ac oedden ni efo un sydd lle o'n i gorfod siarad, o'n i gorfod gwylltio efo cymeriad Gwenno Fawn, dwi'n gwybod gwybod bwydi. Ac o'n i gorfod gwylltio fi, ond oedd y ffordd o'n i gwylltio mewn ffordd stupid, ac hwnna oedd y scene o'n oedd e, cos o'n i just yn cracio fyny bob tro cyn gyrraedd. Giggles. A nath o cyrraedd pwynt lle ti'n neud, ti'n cymryd erbyn y 6th take, ti'n mynd yn fucking, mynd yn cymryd y pace, swan. This is not enjoyable. Dwi'n mynd i'n chwrthin am y scene, ddim wedi dwi'n chwrthin am y ffaith bod dwi'n gwybod dwi'n mynd i chwrthin. Ai, nath Gwian Ifan ddim yn apus o fyna da. Ond beth sy'n ffynnu am hwn, o'n i'n meddwl bod fi wedi cwrdd â ti am y tro gyntaf wrth ystwetha. Ond nes i gweud, na, mae'n iawn, ni'n barw wedi cwrdd a ni wedi cael llun yn clwb. Oes, na i ffindio hwnna. Na i ffindio hwnna i chdi. Ie, fi eisiau gweld y llun ma. Cos mae'n rhywun arall sydd wedi tynnu'r llun i ni. My hands are not, it's not a self... Ti ddim yn cofio, o'n i'n sefyll gyda ti fas i City Arms Ianto, a nes i fynd, Jac, der y draw, cwrdd â Ianto, a nes ti weid, dim hwn y tro cyntaf ni wedi cwrdd eto. Ac o ti
Yn grach efo ti dy hun, i fod yn onest. Ie, ni fel... Co. O'n i... Be, o'ch ti'n... O, paid o bod na. Ffocin dwi'n mynd cofio hanner y pobol dwi'n cyfarfod. Na, ni jyst yn teimlo fel meme. Fel... Dyma beth sy'n digwydd i bobl... I suppose hun. Fi ddim yn hen. Fi ddim yn hen, ond hun. Fi'n hun o'ch. Lady doth protest. So ie, hwnna'n... Just... Dyna beth o'n i just sylwi anyway. Pan o'n i yn byw yng Nghaernarfon, kebabs was a midweek sober thing. O'n i fel, hang on a minute, be? Ie, ynddi. Ti efo dau le traditional, you know, British kebab. Ti'n gwaith am nhw'n pizza a chips o dim ond hefyd. Mae'n lle newydd fan, di agor yn copa, a mae o yn un am wneud kebabs. A mae o, diolch yn dilyn, diolch yn blasu'n byd tebyg i be mae'r ddau lle arall yn neud. Mae hwn yn blasus ofna, mae o'n marneidio pethau hi, mae o'n, ynddi, mae hwn yn midweek wan. Fel sen. Ti wedi cael sen? Do, ie. Sen barbecue Lauren Canton. Lovely. Dim fel, standard kebab. Mae'n neis. A ti'n cael te. A ti'n cael... Ti'n fel te bach. Ie, yn y cli, yn y fatha shot glass bryn iawn. Ie, a ti'n cymryd hwnna fel shot. Lot o lefydd fel ar y City Road. Lot o lefydd kebabs da. Traddodiadol. Ie, a mon. Dyn nhw'n mynd neud chips, ti'n gwybod. Pretty good fucking spots. Nice. So, mynd nôl at Nafod. O ie. Cos dyna ble oedd ni. So, nhw wedi bod yn wylio lot yn Groeg ac yn Turkey. Ie, mae nain yn licio lot o bwyd. Lot o bwyd o Groeg. Just olive oil. You know, dwi'n mynd dar pobl sy'n ofyn rhoi olive oil ar bwyd a bethau. Mae'n un o'r oils mwy o iach. A mae nain fi yn smyddro bethau mewn olive oil. A yn wedig y Greek tatties ma. Go iawn, pan ti'n rhoi... Mae'n goginio fe mewn dre. Mae'r olew yn cyrraedd hanner ffordd. Yn dre? Mewn dre. O, rai, ie. Mae'n neud o'n dre, mae'n dreifio chwarter awr ydyn ni pen y groes. Ond mae'r olew yn cyrraedd fyny hanner ffordd. Ti'n gwybod? So about confit potatoes. It is. I'll tell you what, iawn. You've nailed it. Because it is confit potatoes, iawn. Ond, beth ti'n neud ydy ti'n wacio'r gres. Ti'n confio nhw efo... So ti'n rhoi oregano a llwyth o lemon juice yn yma, iawn. Llwyth, to 3 lemon worth of juice, iawn. A lot. It is a lot, iawn. So mae'n mynd yn jammy. Mae'n mynd yn melys. A ti'n cael bryn o'n bitterness hefyd. Cos pan ti'n cwcio lemon mewn gres, mae'n mynd yn bitter bryn o'n. Foil. Goginio hwnna am rhyw 30 munud. You confit it, basically, iawn. Ti'n y foil off, crancio'r gres fyny. Ti'n fod yn ffrio nhw. So ti'n cael... This, again, cornucopia of textures o crispiness a jamminess. Rai fi wneud o i chi. Please. Mae o'n amazing. Ac oregano, halan, a llwyth olive oil. So, mae hwnna'n sy'n well na'r sweet corn fritters. Ie, ond di dad fi ddim yn mynd i wneud. It's a quick meal at sweet corn fritters. Nice. 10 minutes? 10 minutes, sweet corn fritters. Diolch. Okay. So, I suppose o'n i symud mlaen at dy ail bryd di. Dy bryd i ddathlu. Ble ti'n hoffi mynd? Pan ti adre i ddathlu? Mae'n cop-out question, mae'n cop-out answer de, ond T9. Sy'n problem mynd y T9 fi am bryd i ddathlu. Okay. Mae hwnna'n un diddorol. So dim yn mas am just T9? Na. A mae nain yn neud rhywbeth o'r enw Greek Feast. Hyn o beth da ni wedi coinio efo. Nice. So, sa'n neud... Da chi jyst mynd i chwerthu'n ar y enwa mae'n galw y pryda fa. Lemony chicken. Greek tatties. Yeah. Stiffy. Na. Come on. Give us a break. Yn lle dweud stafado, mae'n dweud stiffy. Iawn. Ydy hi'n deall hwnna? Ydy, gred. Dwi'n iawn beth mae'n neud. Iawn. Yeah. Na, eyebrow. Bit of blue for dads. Yeah, so, T9, so ni'n, yeah. Pan, o'n i fyny mis dwytha, ac o'n i wedi ffonio i ofyn ys gawn i Greek Feast yn rhywbryd. A nath mam dad fi ymwneud a nghariad fynd yna. Fucking best
Wi jyst yn llenwi'r bwrdd efo platiau a just un o'r reina. So, ar yr kitchen island, wneud i roi bob dim allan a ti'n mynd rownd ac yn pigo bob dim Nice. Nice. Dosbarth canol ofnadwy beth dwi'n ei ddweud yma, ond hei ho. A kitchen island oedd y bit. Hwnna beth dwi'n dofaru deud anna. That was the... It's more like a peninsula. Yeah? Yeah, okay. Please. Os o'n ni'n gorfod gwythio ti ddo, am rhywle mae pawb yn gallu mynd, ble ni'n gallu mynd, ni'n methu mynd at yn hain ti. Os o'n i'n gorau mynd i rola fel restaurante, ti'n beth... Ti'n llawer o lefydd yn dre. Ti'n beth mae Crawn. Y dafan. Ti'n gwybod am O ie, Dafod Crawn. Maen nhw'n neud pryd o bwyd briliant am y pris. Ti'n gallu cael chili con carne a paint am £8. Mae hwnna'n teimlo'n rhad. Mae hwnna'n rad uffernol. Ie. So, pan dwi'n gweld ffrindiau dwi ddim wedi gweld y sir, dwi'n mynd â nhw i fanna. Fanna dwi'n mynd am pryd o fwyd. Dwi'n meddwl, mae lot o llefydd yn dre'n agor, dydw yma, ond maen nhw'n ffindio fo'n anodd gael cysmeriad yna, oherwydd maen nhw'n gorau bympio'r prisiau i fyny i actually, ti'n gwybod, sefydlu. Ond y peth ydy hefyd, mae'r prisiau mor uchel yn from the get-go, a maen nhw'n agor. Dyn nhw ddim wedi'n gael, dyn nhw'n gael cysmeriad wedyn, a dyn, dyna neb yn gallu afforddio £15 am chicken goujons, ti'n rol? Mae o'n... Dwi'n mynd fi'n anod, a falle ys fi hwn, ond fi ddim yn meindio gwario camping. Gwario ar yn sili ar mynd mas hefyd. A ti'n anghofio amdano fe. Mae mas i gael bwyd yn ddrud. Ie, mae hwnna'n wir. Ti'n meddwl? Ond mae paint, pan mae paint yn 6-7 pint weithiau, ti'n fel... Ond neud i dal yfed. Ond neud i dal neud e? Digon. Neud i? Yndi. Wel, as in, i ti fi'n siarad. Falle drych yw hwn o fi'n siarad gyda fy hun. Ond dyma sut ydw i. This is my therapy. Ysdi mo'n i foed efo na fan. Siarad i dy hun. Mae hwn fel high performance podcast, neu fi'n siarad gyda Stephen Bartlett nawr. Right. Yes, Stephen, this is my vision. Fes o'n i yn prynu feint am £6. Yeah, dyma'r thing. Ond fes o'n i ddim wedyn yn prynu chips am £6. Na. Mae hwnna'n ormod. Yndi. Yndi. Mae'n wei, ond, if you think about it, ti'n gwybod... Mae hwnna'n chips gwerth. Mae hwnna'n ddifur o conversation fan. Pam fes o'n i'n talu £6 am paint? Pan dwi'n gwybod swn i'n gallu prynu 4-pack o'r rhywun corona da am £5. Ond wedyn swn i ddim yn talu £6 am bowlan bach o chips. Yeah. Yr un mentality dwi'n gwybod dwi'n gallu prynu ready frozen chips yn siop. Fi falle meddwl bod ei rhannol i wneud gyda ni'n gwybod beth yw... Os ti'n coginio, os ti'n gallu coginio, ti'n kind of gwybod beth yw pris pethau. So ti'n gwybod beth yw pris tartan i allu wneud chips. Mewn ffordd, right? Fi ddim yn gosod i wneud alcohol. I mean, fi'n gwybod beth yw'r broses. Allai geso, ond allai wneud adre. Allai wneud Guinness adre na. Allai wneud bowl o chips adre. Byth yn mynd i fod yn yr un peth, ond fi'n gwybod beth yw'r pris, fi'n gwybod, ti'n gwybod fel pizza er enghraifft, ti'n gwybod bod yr mark-up yn huge. So ti'n meddwl mae o'n y labour... Bosib. Fi sy'n meddwl o'r broses yw e. Fi'n credu... Byddwn ni'n gweud bod 80% o bobl yn gwybod sut i wneud chips. A fyddwn ni'n gweud falle bod 20% o bobl yn gwybod sut i wneud cwrw. A felly bod hwnna'n cael ei treiddio trwyddo, a ti'n meddwl, hang on a minute. Mae hwnna hefyd wedyn y pwynt efo pan dwi'n coginio efo alcohol. Dyd o fan os mae yna gwyn angen bod mewn pryd o fwyd. Dwi'n very sparing efo fa. Dwi'n ysgwyd yn poeni faint dwi'n rhoi fewn. Ni di brynu gwyn neisach neu just unrhyw un, £6? Dwi'n meddwl, if it's good enough to drink, it's good enough to cook, ydy my motto. Ti'n paid o prynu cheap shit os ti'n mynd i goginio. Os ti'n mynd i fita fa dweud. Ai. Ie, ti'n meddwl ni'n recipe gyda fel Lamborghini.
I'd like to see you try. Dwi wedi trio Lambrini. Lambrini, na. Boteli huge na, maen nhw fel 2 litres. O, enw... Enw'r brand. Math Beth yw o botel. Sparkling. Mae e kind of fel Perry. Kind of vibe. O, ie. Fatha... Dwi ddim yn neis. Fel pear wine, kind of Fatha thing. baby sham type. Yeah, Bron. ond mae'n horrible. O, ie. A mae'n gret. Mae'n gwerthu'n fel home bargains and stuff. Ti wedi gweld y boteli, fatha, fucking, ma'n edrych fatha 9 litres, fatha Stawford Press, am fatha 90p. Yeah. O, beth, Frosty Jacks. Ie, rhywbeth fel yna, ie. amazing. Ti'n sut ma'n nhw'n neud fucking profit allan yna? Ie, ond dyma beth yw pris beth ei wneud, right? Dyma'r marca. Mae probabl yn casio fel 20 ceinig nhw'n neud, a maen nhw fel, ni'n neud fel 5 gwaith ar ni, ron? Fi fel... A fydda ddech chi'n neud efo pizzas, faint, 25 ceinig yn credu fi wedi clywed yw'r faint mae pizza ar, ti'n meddwl fel margarita yn costio i wneud, un base ar toppings yna, a wedyn nhw'n gwerthu nhw am 20 pent. Ie. Ond bydde ti byth yn cwestiynio na, chwaith. O 20 pent o pizza. Am hwnna, fi fel, fine, achos fi'n gwybod sy'n cael ei wneud, ond dim gyda fi... Ti angen gyda equipment yna, dwi'n Mae gyda fi pizza, ond... A dyna ni, ond dim Kitchen Island. Ie, o'n i'n mynd i So, dweud. take that. Yeah, it's not my kitchen island, it's my grand's kitchen island. Hwna'n... Waith, ynddi? Yndi. Okay. So, Pryd i ddathlu... Probably rhywbeth yn crawn, yn dre. Na, mae'n ffain. Ni'n hapus... Fy'n ni'n derbyn Greek Feast, dyna'n. Yndwt, diawl bach. Na, fi'n hoffi'r syniad hefyd o platiau ar yr Island Peninsula Technicalities. Oh, fuck, da chi... Platiau ar hwnna, a just pawb yn pigo be maen nhw'n moyn. Mae hwnna'n beth eitha continental i wneud. Dyn nhw ddim jyst neist lawr a bita stodge fel ni'n neud, tatos a cig a bach o carot. Be ti fel da ni'n neud? Dwi ddim yn dweud dwi'n well na chi. Na, fi'n gwybod. Na, wel, dyna. Mae'n beth eitha Prydeinig, just cael your carbs, your meat, tiny bit of veg. Lle nhw just rhoi graze. Ie. They graze. Ie, mae fel na, a bit yn hwyr hefyd, dwi'n licio bit yn hwyr. Mae'r Mediterranean bit yn hwyr hefyd, ydy. Pob un yn nhw. Right on the spot. So ti'n aim fydda'r peth, ond tas y ti'n argymell rola? Crawn. Ti'n aim. Ti'n aim, ie. T9, os mae'n fully booked, crown. Crown. Ynddi, ie. Okay. Ie, crawn, cos mae'n rhad a ti'n cael werth y bres yna. So, ti'n gwybod adre efo ti, mam dad yn siarad Cymraeg? Ynddi, pob yn siarad Cymraeg. Pawb yn siarad Cymraeg? Pob yn siarad. Mae mam ddo yn siarad... Mae mam yn siarad Saesneg efo chwaer hi, ond mae o yn... yr Saesneg Wenglish, ti'n gwybod, bach o Gymraeg sprinkled through. Oedd hi ar ffôn efo chwaer hi yn dod yn y thyn. I've got to go now. I've got to clean the cachu cath at the ar. Yw hwnna'n beth cenhedlaeth nhw, Cynarfon? Yw hwnna'n... Yndi, wel, dwi'n nabod lot o... Rhieni nhw'n siarad Cymraeg? Oedd yn haid, oedd yn haid i, oedd o'n Saesneg. So mae mam di gael yr ochr Saesneg, so mae mam yn hanner saes, ond Cymraeg di iaith gyntaf i. Ond wedyn Cymraeg yw iaith gyntaf bron a bod pawb. Yn y neulu, ie. Na, wel, bron a bod pawb yn yr Cynarfon. Yndi, wel, Cynarfon ydi lle mwyaf Cymraeg yn y bydysawd. Mae'n rhywbeth dda 95% Cymraeg yn siarad, dwi'n meddwl, yndi. Hwnna'n huge. Ie, chi weld y boi na mynd yna. Ti'n mynd y boi na sy'n ei fel... Mae'n mynd i restaurants a siarad Chinese, mae'n restaurants a wedyn mynd i'r gen a fel. A ddo i Anglesey Arms, do. Ai. Mae'n ffynnu clywed rhywun o Cynarfon dangos feint o prawd yn nhw amdan y gair cont. Ie. Os maen nhw moyn i'r boi mael bod, straight away. O'r mae yn term of endearment, go iawn. Os ydych chi'n gofyn wrth rhywun yn dre, os y broblem, mae hwnna'n swnio fatha threat. Os y broblem? Bam, os y broblem? Os ti'n adeg cont ar diwedd, os y broblem cont? Na, cais cont, beth ti'n gwybod? Dal yn swnio eitha aggressive yna. Na, mae gyd yn y tonality yno.
Mae fel but, fi actually meddwl fel but. Yndi. Mae fel, right but, fel Iawn cant. straight away diffuses unrhyw fath o negativity. Ond wedyn, unwaith mae pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg yn clywed am yn mynd, what? Ie. Sa'm dweud o'i plant. Sa'm dweud o'i plant. Chris Cooks Cymru, ti wedi gwylio Chris Cooks Cymru? Mae'n actually rhiannu ddweud hwnna. Chris Cooks Cymru. Hwna yw'r un Saesneg yn BBC. Ie. Sa wedi gwylio hwnna. Mae'r un Cymraeg yn dda. Cwpwrdd mawr, cwpwrdd epic Chris. Pam... Mae'n fawr yn fawr, mae'n just gwbl normal gyda. Na, Ti'n siarad dweud, Dewi? Bwyd epic Chris. Bwyd epic Chris. O cwpwrdd epic Chris. Cwpwrdd mawr Chris. Cwpwrdd, ie. Dyna enw'r rhaglen. Dim cwpwrdd yn involved. Mae yna un, maen nhw'n neud fel minis efo cwpwrdd. O, I swear to God. Dwi'n wedi llawn shit. Falle, sa'n gwybod. Chris yn ebyn Aslan. Lion the Witch and Wow, what a reference. What a fucking reference. Wow, Jesus. Ie, just o'n sal, dwi'n dweud o. Cook a Turkish delight. Ie, mae Chris Cooks Cymru yn Saesneg. Iawn. A mae jyst yn dangos Chris fel ariora gyda pobl. Mae'r episod cynta yng Nghanarfon, a mae hwnna'n really funny achos clywed fe'n siarad Saesneg gyda pobl yn fe'n siarad Cymraeg gyda, fel arfer. Ie, yndi, ti'n gallu gweld bod mae'na bach o traffath efo rei bobl. Mae'r cwch efo un person, a mae'n amlwg di'r boi ddim di siarad owns o Saesneg. Ond mae'n enw funny gyda'r cwch hefyd, nag se? O, Bastad. There you go. O, da. Ie. Fucking hell. Da ni colli plot yma. Sy'n amser gret, ni jyst symud ymlaen i Pryd ola ti. Dy bryd unrhyw bryd. Fy mhryd unrhyw mhryd ydy Da. chili con carne. Chili con carne homemade. Mae hwnna yn feel good meal fi. Efo reis, garlic bread, cheap a yoghurt. Fel y garlic bread, sorry, just y garlic bread na ti'n cael o rei ble mae'n ddau mewn Fatha baguette, ti'n gwybod, 39p. Fe chwi was yn meddwl, ti'n gwybod pan ti'n mynd fel garlic flatbread a mae'n fel £1 something, ti'n fel, Yeah. na. Ti'n kind of, wyt ti'n gyni fe'n trwy'n galed. Neu i ddod nôl at y chili con carne mewn eiled, ond mae'r garlic bread... Ti di jumpio ar y... O da, dyn ni angofio, mae Ianto'n garlic bread expert yma, PhD. Dwi'n licio pan mae o'n... Dwi'n licio pan be dwi'n licio gael o arsens yn mynd bach yn frown. Yeah. Deep brown. A mae'r gweddill i gyd yn a nice amber colour. Do you know what I mean? A bronze. Na. Amber, you said. Amber'n iawn. Amber, ie, ond mae'r arsens, ti'n gwybod? Ie. Fi'n joio nhw pan maen nhw mor galed, ti angen brathu cefn ceg, ti angen iwsio meat chewing dan ti i gnoi mewn iddo. What? The fucking traffa. Fi'n joio yr arsens. Pan mae Jac yn gael nhw, fi'n joio nhw mor galed a crispy, bod ti angen iwsio dan cefn ti i gnoi mewn iddo fe. Ti'n methu... Ti'n iwsio dan y front for every other task? Reis. Dan y ffrant. Dan y cefn? Ie, na. O, Dyma be mae'n dweud, ie. Ond ti ddim angen... Pan ti'n brathu mewn i rhywbeth, ti'n mynd yn y ffrant, ti'n mysio stick fe gig yn ceg ti. Na, mae'n wir, actually. Ti'n iwsio'r ffrant. Grapes. Brechdan, ffrant. Grapes straight back of mouth. O, na, ti'n gwybod, grapes. Peel yn o. Ie, yn y ffrant. Ie, mae hwnna just yn... Crazy, fi'n gwybod. Ynddi, mae hwnna'n... Mefus, ffrant. Ie. Ti'n gwybod beth fi'n neud? Right. Oh, here we go. Fi'n ddim yn dynyddio dan ydy. Y baguette cyfan sydd lawr. Na, actually, ti'n gwybod beth fi actually neud? A beth fi'n hoffi neud gyda'r... butt ends, wyt ti'n gael? Arsens. Arsens. Ie. Tynnu'r bara allan. Ie. Roi be bynnag ti'n bet ar hyn o bryd. Bach o fel spoon cup mewn. Dwi'n defnyddio nhw'r un ffordd, just heb yr step unnecessary yna. Just da. Okay, so siarad fi trwy'r chili con carne. Chili con carne, wel mae'r chili con carne yma wedi cael ei ddatblygu am blynyddoedd o'n.
Sorry, cyn i ti ddechrau, ti'n gwybod beth o'r cwestiwn yn mynd i ofyn i ti am y cynhwysyn ti'n rhoi ynddo fe. So, cadw hwnna'n ôl. Beth ti'n fel? Ti'n gwybod yr un? Yr un sy'n bach yn controversial. Tell me, a wedyn I, cos ella dwi'n mynd i angen fo chdi. Siocled. Dwi'n rhoi, ynddo, Chocolate tywyll. chocolate tywyll, 70%. Dark chocolate. So, Sorry. efo'r chili con carne yma. Ie, na i ffrio'r mince, mae'r mince i gyd yn frown, beef mince. A wedyn dwi'n licio defnyddio chilies hotter the better. Ond blasus, mae'n gwahaniaeth rhwng poeth a blasus. Na i ddefnyddio Fresno chilies, so hynna di'r chilies da chi fel arfer yn gael fatha mewn bags yn Morrisons neu Tesco. Ti'n fatha mixed chilies. Just rai, Red, Fresno, maen nhw'n gael hynna. So ni'n ddefnyddio ta 2 o hynna a 2 Scotch bonnet. O, mae'n boeth. Yndi, boeth. Usually, you know, it's other side of the world type of chili. Fatha, sa'ch di beth yn really rhoi mewn chili. Ffrio hynna efo nionod, neu un nionyn. Wedyn, dwi'n adio spices fi. Cumin, coriander powder, oregano, cinnamon powder. Dwi'n borio chi fan dwi'n. Na. Fi'n meddwl am rein, mae hwn yn good loop am tan o dechrau'r sgwrs. Sa'n credu bod rein yn yr cwp, dwi'n hwn ddim yn 30 minute meal i fi, ond fel o ti'n gweud mae ei ti, ti'n fwy spices. Yndi, mae hwn... Na, fysa ni'n dweud bod gyda fi nhw. Ond mae gyda ti 3 neu 4 honno nhw. Ie, yndi, ie. So ni'n mynd adre i ti rhieni fi siŵr. Bydden nhw. Ond pan o'n i'n byw... Ie, ond ffocin, ti'n gwybod, dwi'n abo pobl yng Nghaerdydd gen nhw'n halan yn y ty. Ie, mae hwnna'n wrong, ie. A dyn nhw'n methu fforddio fo, maen nhw just ffocin ddim hefo fo. Neu ddim oil, pobl yn defnyddio'r Frylight, yr fucking spray. Oh, pointless. What the... One pump is 5 gallons. Who gives a fuck? Who gives a fuck? Lle o'n i? Coriander, cinnamon, Paprika? smoked paprika. Nice. Chili powder, chili pea. Ti'n be, eithaf chdi fun fact, o'n nes i darganfod hefyd e. Ti'n gwybod beth i chili powder? Ti'n mynd i ddweud, powder chili dod. Oedd e bron yna? Mae chili powder yn powder ar gyfer chili. So mae efo spices fel paprika yna fo, oregano yna fo, cumin a pethau, a fatha garlic granules a pethau. So dwi ddim yn powdered chili, mae'n chili powder. It's powder for chili. It's powder for chili. Bref i edrych trwy nesa. Ie, sbi ar ingredients, dim just yn chili. Fi'n teimlo bach yn gaslit gan... Ie, a fi, dwi wedi gweld Big Spice. Big Spice. Ie, Big Spice, ie. Yr un o'r Spice Girls oedd ddim yn... Fi just ddim yn lluniau. Oedd hi'n methu mynd fyny'r grisiau, bethau. Wedyn, ar ochr, tra maen nhw'n ffrio, dwi'n dechrau berwi beef stock. Dwi wedyn rhoi y mince nôl i fewn efo'r cynwysion fe gyda'r spices. Mixing around, a dwi'n rhoi, swn i'n deud ta hanner peint. Hanner peint i beint o lefrith. Wff. Yn y fo wedyn, a dwi'n gadael hwnna yn low simmer, ta mae o'n reducio, a dwi'n cael rhyw thick consistency drwy ddo fe gyd. Dwi wedyn adio'r beef stock sydd wedi bod yn berwi, hwnna i fewn, codi hwnna i tymeredd, boilio. Wedyn dwi adio passata. Wedyn dwi adio'r dark chocolate. A wedyn gadael o berwi am 30 minutes. So, pwynt rhywbeth mas. Yeah. No red kidney beans in here so far. Berwi 30 minutes, 10 munud ola, kidney beans. Ti'n mysio nhw mush? Efo yr chili ddo da, dwi'n defnyddio basmati rice. Dwi, to this day, methu fucking cookie rice fi'n dda iawn. A dwi'n gwybod be dwi'n neud yn wrong. I've got this. Yeah. 1 part rice, 2 part dŵr. Yeah, So, a fi ddim even yn mesur e iawn. Na i llenwi mug efo reis. A dyn yr un mug. Ar un mug, 2 ddŵr. Dyna dwi'n neud. Rhoi yna yn oer.
troi e reit lan i 9, tan bod e dechrau berwi, wedyn troi e reit lawr i 2, gadael e. Am faint, ddo? Tan bod y dŵr i gyd yn mynd. Ie. Ti'n mynd rhoi lid na'n byd? Ydw, ceiad on, obviously. A just gadael e basically stemio yn ei hun, tan bod dim dŵr, a dyn ni'n ffain. Mae'r thing 1 gwpan, 2 gwpan yn Jamie Oliver Classic hefyd. Yw e? Iawn, boys, diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch yn fawr ti. Hwyl. Ta. Nes i really joio hwnna, oedd yn chat really nice. Yn amlwg bydd yn really hoffi bwyd. Fi ddim yn siŵr am ddewis pryd y fwyd gyda 9. Na, o'n i ddim, ddim restaurant o'n i moyn clywed, ond os mae 9 Jac moyn agor restaurant, fi'n siŵr byddai'n mynd i flasu bwyd Groegaidd. Ie. Beth oedd dy hoff bryd oedd wedi cynnig? Mae'r sweet corn frittatas na yn swnio... Fritters. Sweet corn fritters yn swnio fel rhywbeth sy'n ni moyn trio. Sa'n gwybod os byddai'n mynd i'r crawn, ddim yn brysio i'r crawn am i chili con carne. Na, ond o leia nawr ti hefyd yn gwybod beth yw wblec. Fi wedi dysgu lot yn y podlediad yma. Fi'n edrych ymlaen i ddysgu mwy yn y dyfodol. A pa fath o fluid yw e? Non-Newtonian. Da iawn. Wel, ie, gathon ni lot o hwyl fyna. Hwna oedd Pennod 1. Os mae'n swnio bach yn weird, bach yn odd, mae'n manau. Ni ddim rili'n gwybod beth ni'n neud. Ond gobeithio fydd yr un nesaf bach yn well. Ie, fydd e'n mynd yn mwy slick. Wrth i ni ddysgu. Wel, diolch yn fawr ymuno dyn ni. Gwelwch chi tro nesaf. Diolch yn fawr. Ta-ra.